Hnub no coj nej los mus saib nrog rau tus nyuj no yog uas tus tswv hu ua Nuj Lauj tus no yom. Me nyuam nyuj no muaj thaj tsam hnub nyoog ntshe li uas 2 xyoos ntau ham 3 xyoos ntawd xwb na. Qhov tias lub sab no yog ob hnub cov maum yug ces muaj 3 xyoos. Kub los zoo kawg kiag na, leej twg nyiam no tuaj saib tau. Nyuj kuj tsis loj lawv qhov coj los pub thiab. Nyob rau khej no lawv nyiam pub nyuj sib nraus ces me me no los lawv ib coj los pub li na. Thiab tseem tshuav ib tug phawj dawb uas loj nyob rau sab tod thiab. Coj nej los mus saib nrog rau tus tom no seb ho zoo li cas. Tus no yog ua tus tswv hu ua Ntxhoo Vws Lauj no yom, nyob zos ib qho no. Tus nyuj no kuj tsis loj heev thiab tab sis tus kub zoo tshaj na. Tus kub los zoo, tus nyuj yog taub hau poj taub no thiab. Tus nyuj no ib tug nyuj nyiam nrau thiab nqov tau zoo nkauj kawg na. Nqov tau peb suab peb suab nkaus. Lawv rau siab pub ces tus nyuj yeej rog heev thiab yeej loj, xyoo no yeej ntug heev na. Leej twg ho nyiam rau no los ho tuaj saib thiab. Xav tau cov nyuj mus tso sib nraus nyob rau qhov twg no los tuaj saib tau thiab. Tus nyuj no yog ib tug nyuj txawj nrau thiab kuj nyiam nrau heev. Tso qhov twg lawm cab mus qhov twg yeej nrau tag nrho na, tsis tshua lam xaiv tshav na, cab mus deb los nrau tag nrho na. Raws li lawv hais xwb tus nyuj no kuj nrau nqa kawg thiab na. Nyiam nrau thiab ces nrau nqa kawg thiab kub los dawb pwb paug li qhov nej pom no thiab xwb. Tus nyuj kiag yeej loj li qhov nej pom no na. Tus nyuj no muaj thaj tsam li 5 xyoos na. Loj thiab tus kub los yeej zoo kawg. Nyuj no tus nyuj txawj nrau thiab ces pom li qhov nej pom ntawm no. Leej twg nyiam thiab xav tau no los kuj ho tuaj saib tau nyob rau ntawm lub zos Hib Khoj no yom, Mws Pab Tha, nyob rau lub xeev Npoj Kaub no. Lawv nyiam tu nyuj sib nraus kawg kiag thiab na nyob rau peb sab qaum teb pem no. Leej twg xav tau cov nyuj sib nraus no no los ho tuaj saib thiab. Yog tham raug tus nqi tau nyaj lawv yeej tso thiab. Tus nyuj no ib tug nyuj tsis lam xaiv tshav na, cab mus qhov twg nrau tag nrho na. Nyuj qig taub thiab ces nrau tsis lam sua swb leej twg tus yooj yim. Tis rau taub hau los ib yam li nej pom no na. Kuv, tus nyuj no yog lub tus nyuj taub hau luv, taub hau tsis lam tshua ntev os. Taub hau me thiab, nrau nrau ceev tas tas na, tus nyuj nrau lawm mas tsau ceev tas. Yog tias cov nyuj nrau nrog nws tus no yog tias ua siab ntev tsis tsawv ces yeej raug tus no nqa ntau thiab xwb na. Yog cov nyuj uas nws tsis tshua keej nrau thiab tha ma da xwb no ces tseem loj dua nws los yeej tsis xam maj yuav nrau yeej tus no na. Leej twg nyiam no ho tuaj saib thiab. Hnub no ho tsis ntsib tus tswv thiab ces uas thiaj tsis tau nrog tus tswv tham txog ntawm tus nyuj me ntsis me ntsis rau nej thiab.